Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil evvelin ve ahirin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ecma'in ila yevmiddin. Malum bahsa me ya du ev bû. Me digot kî serî yani digot mewcud mehsûs e. Tiştê ku his negihîje bi cewherê xwe ferda wicûda wî mehal e. Ew evê ku mekan û weda çê nebe wekî cismê ya ku nebe ehwalê cismê para wî cismiyetê de tune ye. Ca cewab wî da kî got qardaş niha em bên mesela însan. Însan dibe ku efrad be jî û dibe ku însan mesela newayê be jî. Yani însan şamilê ser new'ê jî tê kullî ye û ser şamilê li ser ferdê jî tê. Ama ew kullî cuzekî ji ferdê ye. Çimkî ferd el însanu ma'a teşexus e ew heywan û natîqun e. Evî kullî haneka tesewir e, tesewir e. Li ber çava ye, li ber çava nîne. Yani tesewira kulliyeta wî li ber çava nîne. Û şikil ber çava nîne gere ev jî ne mewcûd be, halbukî mewcûd e. Heye yani. Îcar bên ser dersa me îro xeylîsî ev ya dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Û fasl sanî wehmin ve tenbîh. Wehm yani yanlışikî tê de heye û ve tenbîh hişyarkirina li ser cewaba wê yanlışiyê heye. Ve lealle qailen minhum ji wanê ku digotin mehsûs mewcûd mehsûs e, wicûd hiss e, mewcûd mehsûs e. Hin ji wan ava bibêjin. Innel insane mesela innema huve insanun yani ji heysiyet efrada re nabêje. Min heysu lehu a'daun min yedin ve aynin ve hacibin ve udnin ve çimê wî heye ve geyri zalik. Ve min heysu huve kezalike ku însan îbaretê ji vana be fehuve mehsûs. Ya li ber çava ye. Eger kî ev ya wehm e. Em cewaba wê wehmê mê bibêjin ve nunebbihuhu ve nequlu lehu ji vî qalî em wî hişyar dikin û em jê dibin kî innel hale fî kulli udwin kulliyun. Şimdi tu bî guh tu goyê Elî jê nagirî. Tu bî dest destê Elî jê nagirî kî. Mîmma zekertehu ew terektehu tiştê ku te gotiye û tiştê ku te negotiye her udû kullîkî ye yanî udûkî xusûsî tu jê nagirî. Kel halî fil însanî nefsî wekî eyn wexta ku tu bibêjî destê Ehmed û ya çavê Ahmed wê gavê dibe mexsûsê ber çava. Feqet ku tu bibêjî destê însan Destê însan tesewwur. Çawa însan kullî ye, ew destê însan jî kullî ye. Destê wî be, çavê wî be, rîngî be, çi be ada olarak kullî ye. Belê. Yan bêne ser şerhê. Equlu hazel wehmu huwe. Te dîn ewsa? Eh, equlu hazel wehmu huwe en yuqale. En yuqale we em ev e ku ev bê gotin, Innekum qed istaradtum fil insanil maqulî te şert kirin tecridehu minel wad'i wel kemmî. Însanê maqul te got kî ew ê ku wad' tê tune, kem tê tune, kemiyet tê tune, keyfiyet tune. Yanî maqulatê eşere û tune. Eqlî ye çunkî. Vel însanu la yu'qelu illa ve lehu a'daun. Zewat û eqdarên mutebayînetil ewdai însan nayê düşüncekirinê îla ji însan ra eda kî hinek eda hene ewan edayê wan jî xwedî miqdar in, ji hev degişikin, hinkî dest in, hinkî ling in, hinkî çav in, hinkî guh ne, hinkî poz in welhasil. Wel însanu la yuqelu illa ve lehu a'da'un zatu eqdari mutebayinetul ewda'i wed'a wan jî degişike. La ma yetexeyyelu minhu ve yuhessu bihi. Ser wî mayê ku tê xiyalkirinê û tê hiskirinê, mer hisa wî jî dike û mer xiyala wî jî dike, a'dayê wî degişik degişike û ew hanê. والشيخ أبو علي, أبو علي لم يشتغل بإيضاح الحال في معقولية الإنسان. Di maquliyeta însan de bi îdaha halê maquliyeta wî re meşgul nebî. Yani çawa maqul e, çawa ne maqul e, bi vî îdaha vê re meşgul nebî. Çima? Li'enne el-iştigale bil-misali innema yekunu xurucen anil mexsud. Ku iştigal meşgulê bi misal kî bibe, bi gavê meşguliyeta wê misalê bîne detaylî filan başka tiştê ku ne balî bi ilmî de pê cê xeber de ev ya ji mexsûdê dert. Lê çi kiriye pê meşgul nebe bel nebe ala ennel hale fi kulli min el a'dai vel eczai fi kewni tabiiyeten maquleten geyre mahsuse hal di her kulê wahedekî ji e'da dibe ji perçê wî dibe. Mesela e'dayê wî diyem destê wî, lingê wî, milê wî, çavê wî, guhê wî he û eczayê wî mesela Em ên pêçîkayî perçê pêçîkê, perçê ling, perçê nefs ewa cuzê wî. Fi kewnî tabiiyeten maquleten geyre mahsusetin hal di kewna kulê wahedekî ji eda û tabietê maqulê geyrê mahsuse be kel halî fil însanî nefsî wekî halê di nefs însan bi xwe ye. Yanî wexta ku tu cê însan tu dibêjî Tu şexsiyetê nabêjî, tu edakî dibêjî, tu edayê şexsiyetê nabêjî. Ê piştik tu nebêjî, evana ji eynê zeman mehqûl e. Yani e'da e, e'dayê şexsiyetê nînin. Na, tu dibê milê însan, milê însan milê kê? Ê şexsan Çavê. ê cinsê ye. Wexta ku tu bê çavê însan, milê însan, destê evana çawa însan kulliye, çavê wî, destê wî, lingê wî, ecayê wî ev jî kulliye ne. Di navê ê yekî filan kes o. Erê. Ê wê gavê dîsa bû maqûl. Belê. Ku ve maqûl û tu ji bê mewcûd maqûl e. Wê gavê gere însan tune be. Ev ya dibe. Divê her mewcûd divê mehsûs e. Wisa digotin. Binê bel nebe ala enne el-hale fi kulli wahidin min el-a'dai vel eczai fi kewni tabiaten ma'quletun geyru mahsusetin. Kel hali fi insani nefsi. Yani Redda wan dike yani ku tu hûn dibêjin mewcûd mehsûs e ne wisa ye. Ava mewcûd e û ne mehsûs e. Mewcûd e û ne mehsûs e maqûl e yani îla mewcûd mehsûs tenê nîne mewcûd maqûl e jî mehsûs e jî. El faslu salisu. Ev ya tamam e seyda. Esas ya tenbîhun. Di vir de jî hişkarî girîngî heye. İnnehu şene. Lew kana kullu mewcudin bihasebi bihaysu yedhulu fil wehmi vel hissi lekana el hissu vel wehmu yedhulani fil hissi vel wehmi. Ve lekana el aqlu lezî huvel hakemu el hakku yedhulu fil wehmi. Divê ki şen ev e. Eger her mewcûd bi heysu yedxul her mewcûdê ku hebe daxilî wehmê û hisê dibe. Mewcûd daxilî wehmê û hisê ye. Wisa be. Ew ê his û wehm jî daxilê di wehm û hisê de. Yani gere ew jî gere ew jî mehsûs bin. Wehm û hisa te bi xwe jî gere mehsûs ew jî Madem ki her mewcûd ya his e ya wehm e, o hal de ev his û wehm ew jî his û wehm e. Lê gere tu wisa bî. ولكان العقل الذي هو الحكم العدل حق ew eqlê ku hakimê heq eql e ew ew jî yedxulu fil wehmî. Ew ew jî bikeve wehmê û bikeve bikeve ew jî bihis. Ew jî bihesî. Ew jî bibe wehm, ew jî bibe çi? Bihesî. Ew jî bibe meqûl. Mehsûs. Ew bibe meqûl. Mehsûs e. Gavê ne mewcûd e demek kî tune ye. Yani. Ve min ba'di hâzihil usûl piştî van esla ku me gote. Feleyse şey'un minel işqi vel xecili vel wecili vel gadabi vel şecaati vel cibni mimma yedxulu fil hissi vel wehmi. Eva te maqûl im tiştî têkeve his û wehmê gere tu nîn bin van. Vana nakevin his û wehmê. وهي من علائق الأمور المحسوسة. Ewana tev jî eleqedara wan bi emrê mehsûse ve heye. Ama ji eleqê mehsûsan e. Yani bi mehsûsa tên meydanê. Yani bi mehsûsa ve bağliyê mehsûs ve ne. Yani ama ew bi xwe ne mehsûsin ha. Bağliyê ve eleqedarê bi wan van. E gere vana jî tune be. فما ظنك بموجودات إن كانت خارجة الذات عن درجات المحسوسات وعلائقها. Piştî ku tiştekî ku tu bêjî evanê ku ana me gotin eşq e, xecil e, tewbe e, ghadab e, şecaet e, ew ê mimma yedxulu fil hissi vel wehmî û min el alaiq el umûr el mehsûsetî evana yekî ji vana feleyse şey'un min hâzâ يدخل في مما يدخل في الحس والوهم ومن علاقة المعصوم فليس شيء عن درجات المحسوسات وعلائقها. خبرت ايه درينا وسا وهم وهي من علائق الامور المحسوسات فما ظنوا كانوا ناتي ودري ومن بعد هذه الاصول سيدا فما ظنك بموجودات إن كانت خارجة الذوات عن درجات المحسوسات وعلائقها أتويخون؟ ومن بعد هذه الأصول فليس شيء من العشق والخجل والغضب والشبن مما يدخل في الحس والوهم وهي من علائق الأمور المحسوسة حالتك فما ظنك بموجودات إن كانت خارجة عن الذوات فليس شيء منها جوانا عن درجات المحسوسات وعلائقها. أيم أوتنا. ها؟ أيم أوتنا. داوية كلامي. ولاد باشا عبارة من أوتنا. شو أبغى أتبنى؟ أظن. فما ظنك بموجودات إن كانت خارجة الذوات عن درجات المحسوسات وعلائقها. قالوا إذا قدام دتشه الفصل الرابعة. سيدات أو كي تخوين متن تخوين ما. تمام آمتن بشتوي عندي دتشه الفصل الرابعة كل حق عندي. تمام ومن بعد هذه الأصول جاء شو دري بخوينه؟ منه يا النسخة من الباطنة منه. ومن بعد هذه الأصول فليس شيء من العشق والخجل والوجل والغضب والشجاعة والجبن مما يدخل في الحس والوهم وهي من علائق الأمور المحسوسة فما ظنك بموجودات إن كانت خارجة الذوات عن درجات المحسوسات وعلائق الوقت قضاء. إيه تمام شو قضية؟ يعني أو قضية أو فصل قضية أو فصل قضية يعني متن قضية يعني متن قضية يا. إنه لو كان كل موجود بحيث يدخل في الوهم والحس لكان الحس والوهم يدخلان في الحس والوهم ولكان العقل الذي هو الحكم الحق حق يدخل في الوهم. سيدا شو يوكي نفسه شي متنه ها؟ أنا متنه تقولين. أقول أقول ومن بعد هذه الأصول ها نعم فليس شيء ومن بعد هذه الأصول ها. Ka fasla salis fasla salis şerha vê je ja. Ka em metnayı biqedînin. Metna wî qediye ew. Tamam. Metna fasla salis أقول أقول tamam. أقول لما نبه على أن في كل محسوس شيئا ليس بمحسوس ولا بموهوم. بله. وقتكم مصنف شار كير وعلى أن في كل محسوس شيئا ليس بمحسوس. ده هر محسوس إذا تشتكي هي كنا محسوس ولا بموهوم. محسوس سيداي أما نه محسوسة يعني متعلقات محسوس. ده هر محسوس إذا تشتكي نه محسوس نه موهوم هي. بله. اللي لم يقتصر على ذلك سرديب تنينة. بل نبه أيضا سواء تنبيه ده شيء يكون محسوس به تشتي نه محسوس نه موهوم تشتي نه محسوس نه موهوم هي. تنبيه سواء تنبيه ذكر على أن الحس نفسه ليس بمحسوس. حس بخوشي نه محسوس. حس بخوشي عقله. على أن الحس نفسه ليس بمحسوس ولا بموهوم. وكذلك الوهم. وهم بجي أوجي بسا أوجي نا محسوسة ونا أوكا نا موهومة. وعلى أن العقل الذي يميز بين المحس والمحسوس أو عقلك فرق بين حس ومحسوس ده حس حس كرنا تشتكي محسوس إيه كنت حس كرني وال يميز بين الحس والوهم والموهوم على أن العقل ليس بموهوم نموهوم فضلا أن يكون محسوسا يكون موهوما هو محسوس به. إيه ونبه أيضا سلفيج تنبيكر على أن للمحسوسات علائق غير محسوسة. محسوسة راهين كي لشكينا محسوسة غير محسوسة ولا موهومة. گریدای محسوسة هم أو بخون محسوسة. نه محسوس نه موهومة. وهي طبائع الأمور المدركة بالوهم. أو طبيعة وان إيشك بوهمته إدراك كرني. هناك أوانا كالعشق والخجل وغيرهما. إن أشخاصها شخص فانا مدركة بالوهم بوهمتنا إدراكني وإن لم تكن مدركة بالحس الظاهر. حس الظاهر ما يدركني. تجي تشتيك موجود به قال محسوس به. إيه أبانا وهنا لا محسوس جاري. تمتع يعني. وأما طبائعها طبيعة فانا فليست مدركة بأحدهما أصلا. طبيعة فانا نبحث بوهم لا يدرك. لا يدرك بله. لا يدرك. وإذا كان حال الحواس والمحسوسات وعلائقهما هذه حال حواس ومحسوسات وعلائق علائقهما أذبه فإن ثبت وجود أشياء خارجة عن هذه المراتب بالذات اگر ثابت به وجود هنك أشياء خارج جوان مرتبانه وجود وان ثابت به بالذات فهي أولى بأن لا تكون محسوسة ولا موهومة. حال حواسة أنه موهومة ومحسوسة به موهومة ومحسوسة به أو وجود بشتيك فإن ثبت وجود أشياء خارجة عن هذه المراتب بالذات فهي إجا أوان أجر تشتكي هذا جوان مرتبة خارج وان بن بشتيك أوانا نمحسوس من حال محسوسات وموهومات نمحسوس موهوم بن أو تشتكي خارج جوان بن أو خباما بقرن أولى بأن لا يكون محسوسة ولا موهومة. يعني وهم وحس بخور وهم وحس بخور. Wextê ku ne mehsûs bin ê tiştê xwe bi wan bigirin bi terîqa ewla gere ne mehsûs bin. Gere ne mehsûs bin. Tamam. Ê halbukî ku tu bibêjî efendim mehsûs mewcûd e, xeyrê mehsûs ne mewcûd e, gere vana tune bin, ev hîç tiştî ne wisa ye. Belê. Bes e ya. Me 20 deqî xwendiya. Ê wela ma di fasl rabi'u et-tesnim heta wê derê mutalaa kiriye seyda. Tamam. Tamam Zoran.